Drochaimsir an Gheimhridh, athrú éráide. Pictiúr a haon. Tránóna a bháin cas an pól agus aine ar an telefís agus tá clár faisnéise ar siúl dar bannam primetime. Is é an tathrú éráide le Gheimhridh ábhar an chlár. Ceapan aine gur fhadhb chasta í agus aontaíonn pól lé. Smaoiníonn siad siar ar na géirí a bhí acu le déanaí. Pictiúr a dó. I pictiúr a dó feicimid géire amháin le déanaí agus é 8 géim faoin róphointe. Ba cheann de na géirí a b'uaire riamh in éireann a bhí ann. Bhí ar gach aine fanacht sáile agus bhí sé cur sneachta gan stad. Bhí ar gach teilech níos mó airgid a chaitheamh ar bhillí tasa freisin. Pictiúr a trí. De bharr na deochtaí ísle, roigh agus phléasc piapaí uisce ag déanamh a lán damáiste do go leor tithe. Chun na piapaí a dheisiú, bhí ar na teilig pluméirí a ostú, ba chostas mór eile é mar chosnaigh an bille timpeall €200. Ar bharr na gostas seo, bhéidigh an phréomh áirithis de gach teilech míábharach ar chur an Drochaimsir isteach orthu. Pictiúr a ceathair. I pictiúr a ceathair feicimid iarmhairt eile den athrú éráide agus Drochaimsir an Gheimhridh. Géire amháin, bhí gcé láidir ag séide agus mar thoradh, thit crann anuas ar ghluaisteáin a bhí ag tiomáint thar bhráid. Is léir go bhfuil an tathrú éráide fíorchainséireach. Bhí an tá dearg le tiománaí an ghluaisteáin nár gur tíoch iad. Pictiúr a 5. In áiteanna cosúla Corcaigh agus Baile Átha Cliath, bhí tillte uafásacha. I Gcorcaigh, bhí ar roinnt daoine a d'ithe a thréigean mar bhí siad scriste ag an uisce. Bhí ar na seirbhísí éigeandála iad a bhailiú i mbaid tar thála. I Baile Átha Cliath, bhí an tuisce chomh-thard sin go raibh na ghluaisteáin nach mór faoin uisce. Pictiúr a 6. Sa pictiúr deireanach feicimid cad is cúis le chathrú éráide. Tá an trath ósáin áscurse de bharr trúlathe. Dá bharr sin, tá an domhan áthaomh agus tá na cnapáin oighear sa bholthuaigh ag leath. Má leatar an iomarca cnapáin beidh tuilleadh uisce ar domhan. Mar sin, beidh tuilleadh tiltte anuas ar Drochaimsir sa todhchaí. Gan éon dabht is ábhar imní é seo agus ba chórdúing machna bhí dhéanamh ar an bhaib agus ar réiteach na faibe. Mar ocail scur deir pól go bhfuil ár d'impleacht i mbaol agus tá sé in amagaing dul in lech leis an bhaib. Ceistena. Anamnig iarmhairt amháin den athrú éráide. Cé atá le feiscint i pictiúr a 5. Cé bhéad a chosann an bille i pictiúr a 3.